Singx Nzung 802 wuov pin sou, ninh nyei zaang yiem naaiv. Singx Nzung 34 zaang. Hlo dauh ceng Ziouv weic ninh zoux kuv sic. Ndaawitv dorng jienv Aa^mbi^me^lekv zoux gorngv butv ndin mienh ziouc zuqc zunc biaux wuov zanc zoqc nyei Singx Nzung. Da'nyeic yiemc, da'yietv yiemc, da'yietv yiemc. Naaiv, yie maiv dingh ndouh nyei oix ceng Ziouv, ceng ninh nyei mbuox zanc-zanc yiem yie nyei nzuih. Da'nyeic yiemc. Yie nyei hnyouv oix weic Ziouv bungx waac-maux, bun zuqc zeix nyei mienh muangx haiz ziouc a'hneiv. Da'faam yiemc. Tov caux yie ceng Ziouv weic hlo. Tov bun mbuo lomh nzoih taaih ninh nyei mengh. Da'feix yiemc. Yie daux gaux tov Ziouv, ninh ziouc dau yie, yaac njoux yie biaux ndutv yietc zungv gamh nziex nyei sic. Da'hmz yiemc. Zuqc zeix nyei mienh mangc jienv ninh hmien ziouc njang-laangc aqv. Ninh mbuo maiv zuqc buang hmien diev nyaiv. Da'luoqc yiemc. Naaiv dauh mienh jomc mienh heuc jienv tov, Ziouv yaac haiz mi'aqv, yaac njoux ninh biaux ndutv ninh nyei yietc zungv kouv naanc. Da'cietv yiemc. Ziouv nyei fin-mienh beu jienv taaih Ziouv nyei mienh, yaac njoux ninh mbuo. Da'betv yiemc. Gunv seix mueiz ziouc hiuv duqv Ziouv se longx haic. Ndaauh kaux ninh nyei mienh maaih orn-lorqc. Da'juov yiemc. Ziouv nyei cing-nzengc baeqc fingx aah! Oix zuqc taaih ninh, weic zuqc taaih ninh wuov deix maiv caa haaix nyungc. Liemh sienh lunx haih dangx haih ngorc nyanc nyei ga'naaiv. Mv baac lorz Ziouv nyei mienh maiv caa haaix nyungc longx nyei ga'naaiv. Yie nyei naamh nyouz aah! Daaih muangx yie nyei waac maah! Yie oix njaaux ninh mbuo taaih Ziouv. Haaix dauh baamh mienh oix ziangh jienv oix duqv siouc nyuonh ndaauv yaac duqv longx. Oix zuqc faix fim, maiv dungx bun mbietc gorngv orqv nyei waac. Nzuih meix yaac maiv dungx gorngv-baeqc nduov mienh. Orqv nyei oix zuqc simv nqoi kungx zoux longx nyei jauv. Oix zuqc longc hnyouv zimh lorz baengh orn nyei jauv. Ziouv nyei m'zing mangc jienv kuv mienh. Ninh nyei m'normh yaac muangx ninh mbuo heuc jienv tov nyei waac. Ziouv ngaengc jienv zoux orqv nyei mienh, bun yiem naaiv lungh ndiev maiv maaih haaix dauh jangx duqv ninh mbuo? 17 yiemc. Kuv mienh heuc jienv tov Ziouv muangx haiz mi'aqv, bun ninh mbuo biaux ndutv yietc zungv kouv naanc. 18 yiemc. Ziouv yiem nitv fatv hnyouv mun nyei mienh, yaac njoux hnyouv mun mba'nziu yuqc nyei mienh. 19 yiemc. Kuv mienh buangh kouv naanc camv nyei, mv baac Ziouv njoux ninh biaux ndutv nzengc. 20. Ninh heuc jienv kuv mienh nyei sin, ninh beu jienv kuv mienh nyei sin, maiv bun yietc diuh mbungv nauv. 21. Orqv mienh oix zuqc orqv nyei sic daic, hanc kuv mienh nyei mienh oix zuqc dingc zuiz. 22 yiemc. Ziouv yaac njoux ninh nyei bou nyei maengc. Ndaauh kaux ninh wuov deix maiv maaih haaix dauh zuqc dingc zuiz. Tov meih mbuo tengx yie chia sẻ oc. Naaiv gengh yaauc haic Ging-Sou nyei waac naaiv. Mv deix ndau naaiv mbuo longc daux gaux yaac duqv nyei oc. Yiem 15 njiec taux ndau naaiv. Naaiv mbuo benx Ndaawitv Hungh daux gaux nyei waac. Mbuo yaac ih zanc yaac mbuo dorh daaih longc duqv nyei. Ninh oix njoux mbuo mba'nziu yuqc hnyouv mun nyei mienh, buangh kouv naanc nyei mienh. Ninh oix njoux mbuo, oix tengx mbuo doh naanc nyei mienh. Naaiv se longx nyei waac njaaux taux mbuo Singx Nzung naaiv buonv sou naaiv. Wuov Ndaawitv ninh caux Tin-Hungh gorngv waac, ninh daux gaux nyei waac camv nyei, ninh zoqc nyei nzung yaac camv nyei naaiv. Tov Tin-Hungh ceix fuqv, tov meih mbuo tengx yie longc meih mbuo nyei hnyouv qaqv caux jienv yie zoux Tin-Hungh nyei gong oc. Yie doqc dapv jienv YouTube, meih mbuo lorz buatc doqc, doqc liuz meih mbuo aengx mbuox jiex ganh dauh, mbuox jiex ganh dauh caux jienv meih mbuo doqc. Naaiv yaac mbuo zoux Tin-Hungh nyei gong, mbuo douc Tin-Hungh nyei waac, tengx Tin-Hungh douc waac se dongh ih zanc naaiv hnangv nor. Naaiv yie haaix zanc yaac mbuox meih mbuo tengx yie yietc dauh mbuox jiex dauh, mbuox jienv mingh, dongh wuov lomh nzoih hiuv jienv mingh, Tin-Hungh oix ceix fuqv jienv mingh, bun jangv jienv mingh, bun hiaangx jienv mingh, bun ninh nyei fuqv camv jienv daaih bun mbuo oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv meih mbuo oc.